Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne. Aujourd'hui, nous allons partir à la découverte d'une ville hors des sentiers battus. Une ville qui me touche tout particulièrement. Une ville où j'ai passé une partie de mon temps. Cette ville, c'est Colima. Alors Colima, je pense que c'est une ville que vous ne connaissez sûrement peut-être pas de nom. C'est une ville en fait située au Mexique, sur la côte Pacifique, dans l'un des plus petits États du pays. Une ville qui vit sous le regard permanent d'un volcan en activité, le volcan des Fuegos, et qui a forgé au fil des siècles une identité culturelle et musicale d'une richesse extraordinaire. Nous allons remonter le temps ensemble, de la préhistoire précolombienne jusqu'à aujourd'hui, en parlant civilisation oubliée, conquête espagnole, résistance héroïque, mariachi et bien sûr, musique, danse et littérature. Parce que Colima, c'est aussi la terre qui a inspiré l'un des plus grands romans de la littérature mondiale. Pendant les 15 prochaines minutes, nous allons découvrir ensemble pourquoi cette ville tranquille et secrète mérite d'être connue bien au-delà des frontières du Mexique. Alors, installez-vous confortablement, nous allons commencer. Le volcan des Fuegos de Colima, 3820 mètres d'altitude, est l'un des volcans les plus actifs d'Amérique du Nord. Il gronde, il fume, il impose. Et depuis des millénaires, les peuples qui vivent à ses pieds ont intégré cette présence au cœur de leur culture, de leurs croyances et de leur musique. Les premières occupations humaines dans la région remontent à au moins 1500 ans avant Jésus-Christ. La culture de Capacha, du nom d'un site archéologique local, est l'une des plus anciennes du Mexique occidental. Elle nous a laissé une céramique extraordinaire, des figures humaines et animales d'une finesse stupéfiante, des vases funéraires ornés avec une précision et une expressivité qui laissent sans voix. Puis vient la culture à Colima, proprement dite. Entre 300 avant et 500 après Jésus-Christ, c'est elle que les musées du monde entier exposent. Des chiens couchés au ventre rebondi, les fameux perros escuincles, des acrobates, des chamans, des guerriers. Pas de temple de pierre, pas de bas-relief comme ailleurs au Mexique, l'art de Colima vit dans l'argile, dans le geste, dans le quotidien. Une vision du monde profondément humaine. Au moment de l'arrivée des Espagnols, le territoire est gouverné par le roi Colimotle, un chef de guerre redoutable. Quand Hernán Cortés envoie son premier capitaine, Juan Rodríguez de Villafuerte, en 1522, les guerriers colimotèques qui lui infligent une défaite humiliante dans la vallée de Tecoman. Une victoire qui entre dans la légende locale. Il faudra envoyer Gonzalo de Sandoval, l'un des meilleurs capitaines de Cortés, pour venir à bout de la résistance. Le 25 juillet 1523, fête de Saint-Jacques, Sandoval fonde la ville de Colima, l'une des premières villes de la Nouvelle-Espagne sur la côte pacifique. En 1527, Francisco Cortés descend Buenaventura, la déplace à son emplacement actuel et lui donne le nom de San Sebastián de Colima. Pendant les 3 siècles de domination coloniale espagnole, Colima va se construire à un rythme lent, loin des grands centres de pouvoir, Mexico, Guadalajara, Veracruz, et cette marginalité géographique deviendra une bénédiction culturelle. En 1527, la première cathédrale est édifiée, dédiée à la Vierge de Guadalupe. Elle sera reconstruite plusieurs fois au fil des tremblements de terre, parce qu'à Colima, la terre tremble. Le volcan rappelle périodiquement qui commande. Mais c'est dans cette période coloniale que naît la musique colimense telle qu'on la connaît aujourd'hui. Les missionnaires franciscains introduisent des instruments européens, tels que la guitare, la vihuela, l'harpe, et les peuples indigènes survivants apportent leur rythme, leur percussion, leur mélodie. Et une troisième culture s'invite, la culture des esclaves africains amenés pour travailler dans les plantations côtières. De cette rencontre, à 3 voix, naît le son colimense, le son de Colima, un genre musical propre à l'État, parent du mariachi, mais distinct, plus mélancolique, plus intime, et souvent joué avec une harpe au lieu des trompettes. Les sons les plus célèbres portent des noms évocateurs. El Camino Real de Colima, El Perico Lojo, El Palermo, La Iguana de Tecoman. Des chansons qui parlent de la terre, des femmes, des animaux de la région, de la vie quotidienne sous le soleil du Pacifique. Et dès les années 1850, des témoignages mentionnent des musiciens de mariachi à Colima, parmi les plus anciens du Mexique. Car Colima, avec Jalisco, Nayarit, se dispute la paternité de ce genre musical qui deviendra le symbole sonore du Mexique entier.
À l'origine, le mariachi colimense joue sans trompette, du violon, de la guitare, de l'arpa, un son plus doux, plus proche de la terre. Parlons maintenant de quelque chose de fondamental dans la culture colimense, la danse rituelle. À Colima, la musique ne se sépare pas du corps. Elle incarne dans ces danses qui sont autant de mémoires collectives, de récits vivants, de prières mouvantes. La plus emblématique est la Danza de los Morenos, pratiquée dans le village de Suchitlan, près de Comala. 18 danseurs vêtus de toiles, de jute grossière, portent des masques en bois sculptés à la main représentant des animaux tels que des coyotes, chèvres, chiens, hiboux ou coqs. Ils forment 9 couples mâles-femelles et leur danse raconte la veille du corps du Christ, gardé par les animaux. La musique est jouée à la vihuela, c'est l'une des danses rituelles les plus singulières du Mexique. Il y a aussi le jarabe colimote, une danse de couple vive et festive avec des jeux de pieds rapides, une énergie communicative. Et la danza de l'iguana, où les danseurs imitent avec une grâce étonnante les mouvements du lézard géant qui peuple les côtes. Une façon de danser avec la culture, une façon de la célébrer. La danza de los Apalaches à Suchitlan est quant à elle un récit de la conquête espagnole. Les danseurs portent de grands panaches de plumes colorées et une femme incarne la Malinche, l'interprète d'Hernán Cortés, tenant une croix et un sonnet. C'est du théâtre dansé, de la mémoire historique incarnée dans le mouvement. Ces danses se donnent lors des fêtes patronales catholiques, une autre couche du métissage colimense, où le calendrier chrétien s'est superposé au rythme des cérémonies préhispaniques. La musique de Quilimia, clarinette, bombardino, grosses caisses et cymbales, accompagne les percussions, les processions, un son puissant, archaïque, qui ébranle les pierres des rues. Au début du XIXe siècle, le Mexique s'arrache à la domination espagnole. Colima suit le mouvement. En 1856, l'État de Colima est officiellement constitué. La ville se dote alors de ses institutions culturelles. Le Teatro Hidalgo, inauguré en 1883, devient le cœur de la vie musicale et théâtrale de la cité. C'est là que l'élite colimense vient entendre ses opéras, ses zarzuelas et ses concerts. Les musiciens locaux y présentent leurs compositions. C'est à cette même époque que s'affirme la figure du Chino Fuentes, surnom de Manuel Fuentes, musicien de Comala, devenu une légende locale. Ses compositions, en style son colimense, sont les plus célèbres de l'État. Et les valses romantiques du compositeur Jesús Alcaraz, notamment son chef-d'œuvre Sentimiento, font pleurer les salles de bal de toute la région. Car à Colima, la valse a une importance particulière. Importée d'Europe via Mexico et Guadalajara, elle s'est naturalisée colimense, plus lente, plus sentimentale, avec cette mélancolie propre aux villes qui vivent sous l'œil d'un volcan. On valse à Colima avec l'intensité de ceux qui savent que demain est incertain. Les pastorelas, compositions dramatico-musicales datant du XVIe siècle, continuent d'être présentées. Héritées des missionnaires franciscains, elles mêlent chants sacrés, personnages bibliques et humour populaire. Elles se jouent généralement à Noël, dans les paroisses et les places publiques, une tradition vivante qui existe depuis 5 siècles. Permettez-moi maintenant de vous parler d'un triangle magique, le volcan, un village blanc et un écrivain. À 8 km de la ville de Colima se trouve Comala, surnommé le Pueblo Blanco de América. Ses façades chaulées de blanc éclatant, ses rues pavées, ses portails d'arcades ombragés, font d'elle une ville hors du temps, gardée par le volcan de Fuego qui se profile à l'horizon. En 1955, l'écrivain mexicain Juan Rulfo publie Pedro Páramo, l'un des romans les plus importants de toute la littérature mondiale, traduit en plus de 50 langues. L'action se passe à Comala, une Comala fantôme, peuplée de morts qui murmurent, écrasée par la chaleur et le silence. Rulfo écrit « Cela se trouve sur les braises de la terre, à la bouche même de l'enfer. Et cette image, la ville sur les braises, sous le volcan, dit quelque chose de profond sur l'âme colimense, une beauté faite d'intensité, mais de fragilité. Car le volcan n'est pas une métaphore. En 2015, le volcan del Fuego entre en éruption majeure, projetant des cendres à des dizaines de kilomètres. Les habitants de Colima évacuent, reviennent, réparent, recommencent. C'est leur rapport au monde, vivre pleinement dans l'ombre d'une menace permanente. Et cette conscience de la précarité, on la retrouve également dans leur musique, dans ces sons qui parlent de beauté éphémère, dans ces valses mélancoliques.
dans ces danses rituelles qui invoquent la protection des esprits. La ville de Colima n'est pas un divertissement, c'est une façon de tenir debout. Alors, Colima est aujourd'hui l'une des villes les plus agréables et les plus sûres du Mexique, une réputation qui surprend ceux qui n'y sont jamais allés. C'est une ville universitaire. L'Universidad de Colima, fondée en 1940, est l'un des moteurs culturels de l'État. Elle anime le Teatro Hidalgo, restauré et rouvert, propose des concerts gratuits chaque week-end sur la place principale, gère le musée universitaire des arts populaires où l'artisanat local est présenté avec le soin qu'on réserve aux chefs-d'œuvre. En 2005, Colima a été nommée capitale américaine de la culture, une reconnaissance internationale de son patrimoine vivant. Parce qu'ici, la culture n'est pas muséifiée, elle se joue dans les rues, dans les marchés, lors des fêtes patronales, qui scandent le calendrier de chaque village. La scène musicale contemporaine de Colima mêle tradition et modernité. Des jeunes musiciens reprennent les sons colimenses avec des arrangements jazz ou électro. Des groupes de cumbia, de norteño, de banda animent les nuits de fin de semaine. Et chaque année, lors de la Feria de Todos los Santos, la foire de la Toussaint, la ville entière se transforme en fête. Mariachi, danse folklorique, corridos, concerts sous les étoiles. Et toujours en toile de fond, le volcan, silencieux certains jours, fumant d'autres. Rappelant aussi aux colimenses que la beauté et la menace sont les deux faces d'une même terre. En conclusion, Colima, c'est cette ville qui vous prend par surprise. Vous arrivez en pensant trouver une ville provinciale ordinaire et vous découvrez une civilisation plurimillénaire dans l'argile de ses musées. Une musique née du croisement de 3 continents, des danses rituelles qui défient le temps, un roman qui hante la mémoire du monde entier et un volcan qui vous rappelle à chaque homme que la ville est un cadeau fragile. Colima, c'est la ville des palmiers, et c'est vrai, les palmiers sont partout, mais c'est surtout la ville du volcan, la ville du son colimense, la ville de Comala et de ses fantômes, la ville qui chante pour ne pas oublier et qui danse pour conjurer le feu. Alors, merci d'avoir écouté cette vidéo jusqu'au bout, et si elle vous a plu, n'hésitez pas à la liker, à vous abonner et à partager avec quelqu'un qui devrait peut-être aller sur Colima. À très bientôt pour de nouvelles aventures sur Solarian.